Díomh Carja tuairna Aimsir an sa ó ceannáras TG4 nócht agus mar a tháinig sibh an sin neart de Aimsir an sa going I Bliain hain ar nói agus TG4 ag ceilliuraidh fiche bliain beo mar Staisiúin inniu ag fécinnt an Aimsir tróna. Don cuid is mó éire tá sé glan ach tá neart báistí ag teacht isteach céimena idir 2 agus 4 agus ní mór an do gcuí atá ann timpeall na farge ar cósa na hÉireann. An nócht beidh sé geal don cuid is mó roinnt báistí ar nói an sin in Alba agus sa bhreathnach roinnt báisteach ag teacht isteach ón airgid a nócht agus well beidh sé an the nócht com céimena idir 7 agus 2 Celsius an marcht tosíonn sé amach go han geal ach beidh an báisteach ag teacht isteach de réir a chéile agus well imagine an céim is lú I láirtír 7 céim ach ag dul hús go 10 céim Frenóna. Inniu seo mar has an Aimsir ag 5 clog hís I dangan I cúis an sin 3 céim cumála sin sa tionan 4 céim ag Corca Port Láirge agus ar nói I Rosléir hús sa príomhchathair Malia clia comá. Céim níos ísle ó thua I méal first 1 céim agus I nire 2 céim guidóir an sin comá ar 10 céim. Taobh seo tíre gáilíomh agus I láirtíre tá sé 3 céim faoi láthair. Seo an Aimsir atá amach roing mar sin de máirt ar nói marc beidh sé geal don cuid is mó cumála sin ar an cédaoin ach teacaigh an báisteach roimh ar na seachtain ar nói an oireachtas mór ar siúl hís I Glarna beidh roinnt báisteach timpeall idir sin agus an deire seachtaine. Má tá tuilleadh eolais ó thaobh na Aimsir de dhí is féidir dul ar idirlín TG4.ie agus ar nói ar Twitter ag Aimsir TG4 comá.